o ngā wai eile, se tila le atino. O le ufaka kia mai tātou tala le tupe mo fuafuanga le tausanga fōwha le tupe. Le asau se tila la tele iai. O le aso tae ao o le a whono aira mato kamita tupe. Le sa whawhonga tu la son nafi. O au mai le polo inga foi le whoftalai whamai aso e whiro iai ma whono ai le komito tupe whapea foi mtamaru ngau mo le malo whatau tala tupe a wale li poti atu i tonu il panene ia ona whawhonga mai foi o le tunu u tene e filaflo fo iai le tala utu le tupe ana sa whawhonga le anafi le ia le mamalu tatu otu e si le titi atu i lunga e le piliona tala ia pepea fuafua ana valsala wafe ia le seleni e mai tatu lava tupe maua ona na wenga la o le tele o le sesema e a fua mai i seleni e maua mai i malo o alofa mai te a Samoa. Ona na wenga la e te lea al budget deficit pe on tu whawhonga tu e la son nafi. Ona na wenga e te lea le vā o tupe maua ma tupe atu silma o atu tupe alu mai lo tupe maua. Ia, ale tulanga lale na ele sa manino mai le aso nafi. O le whaila sa whawhonga atu i vai ngā tupe esi. E ia isi prokeki e la o matau e le lei. Prokeki le lei. Mai o le atu tala no atu. E le toi whawau o le atinga tele le anga i atu iuta i a lawa. E ona silofia. O le poloketi lea ua umon pasi e whatupe mai whafu. Leo te tau manatua whai asi te lea sele na pasia o iai fo e maratu e soso e mai. Mai ka whakolu le ploketi lea le atina e lea. E ta whatoru lo na ngā. A nanga mo mua. O le maua ni soa vai tawa. Mo le tele o whianga ia e whaima ma motusia rato vai tā mawha. O le lona lua, o le mtoa tā hofia ia le toe a lofia o i ainga ia i Waisingano. Pea o ina tawhitele le matitele Timonga. Timonga ia na pāu i le tausanga e lua whesumba le lua ke e o ka walenga a isi ainga ngā makua kawhea. O isi ka walenga ka haupe mai runga pāu ke. E le malos tele o le tawhi. Mai
na whataoto ai nā le proklame. Te lea le luatua i Waisingano ia mo meo pā si māti tele. Tau fiento e pā e tua le vai. E luakua la e alu yoka. I mangiangi na le fu mangiangi. Na le lana sila ia. O tafi. E le malo olo iene. Ia, se i kilkilo ia. Ia, le kilkilo la nga kua umikele o kilkilo. Lea, ko i kiali ma kausanga o kilkilo ia. Le sila nga o le prokeki. O le sawa i le pawa mai le vai. Kau fie. Masalo ana whakaungu, akulofa whakaungu, whapenga wauma. Mali koe mawai ka kou le mele wa kupungei. Ka le peso o education. Ka luai mele o le aku whamei kaufi. Le la ua toe whaalongatu le a toe whai. Ia, e avela whamalo. O le winga lea mo meo whenga malo. Ao atu, liu la tau e whainga la tau prokeki e whaawawai le atina e o tātou malo. E leo aku kaofi me li sa whai. E voila i le prokeki lea la wai pe u fa wa le whakingoinga le wafu o yo le makeki lea i saulana. Le u kasua i lupa. Ma mai New Zealand le prokeki lea i le surulua kausanga karua. Ka aufi ako. O ia e whakua ko kako e ave kua le suru e ka le kua i fo o le whakelele o le malo. Le iso. Mele sa iso. O mara o kangu mele ngau maulu. E whakua e le makeki lea. Mongisi ka whiwhaianga la ko business. Ia. Peka ia. O whakingo e le malo New Zealand nga o akinga e ia e yumo le malo kakonga o konga la au. Ia ma le whaale ia kiri o le malaela o turisi lai kara. Sa whingau mai pēla kou e whairuma. O le mangaku o mākou kaimilanga. O le ele lea. O le ele kaunga whaangavanga o ngā o kāua kene. Mo sesi whaikele le whaafungawhane le malo. O le kaimilanga ia le o lava office o le malo. Lale e kufu solo isi. Mai leo kai la official malo le nga. O le mawai ma officer fo. O le kokelo pisinisi o kausa ili. Ingi me feinga la kofisa. La langa ma ko kafia. Ma fatal no pe mansi. E kupul me nga ele Kamikongo. Mai ai le komisi. Ku sai fa ku ai kua mai le komisi na wai nge usi. O le ala sa mato fatatia ya fa pena fatana pewa o mele yo fatana. E fa longo le malo o fif sosari mai. Il melo, il fino a malo il tato malo.
na mai le ia i le mea avi e whamopo. Au la lea sa o talo. Ona lea sa matu i e mawhia me. Ma whalongongo le tāua o manatu ia. Ia peta ia. Ia ngawa mai au New Zealand. Iolo. Ai sa tau le manatu na tuno loto i lumana. E whapewe nei pe atu o mai si malo. Tupi se manatu whawa pel melea. Ai mai se o i e ruma whale o mai e o wala tāua lea. Tātou tele mai loa. Eo ina maa mawai nei. E koe ku ilalo ai whawai whale tele o le malo. E iai ala mo me o proketi lei. Le a mai. E foi tau po tau ona whamanino. E le tunu, e mai se si tanga o tutongi. Le ia ua whanei si tanga o tutongi. O lea le whalae. E mai se o le iai le ia le komiti fo le na tu te whatau toa mai ia. Ia le tulanga o tutongi. E na ia whaasafua e le au whenga ruenga atoa le malo. E voi a fia i ma whaipule o le palemene. E le whaatupu i teimene nei. Ia pe o isi fsini na o lea tupu i fo i manatu. Ai o le tulanga le fatto a mato futa a tutti lo il talo tupe il tulanga la volta il tupe e torwa mai fatto il talo tupe il venga bombo ale iai il fa bombo ia ma fai tupe maua mai la mal malo tongi e tala il venga bombo alla e le fai la ona tupu ifo se tūlanga e Samoane. O le fai kaunga ane mua fa mua. E tongi no e taraf. Mai ana tupu maua. O le ase tupe toe. Na mai lola e whatino ai ngā ruenga masana. Maintenance expenditure. O le fofuanga la le lei. Ia iai fo i masina vaenga e toe mai na. Mo le atina. A o le tulanga la le ue i teimina lei. Lea ua mawhai o la watu pe tongi ai ia nonga tupe lea o i. Le ta oto ai ma malu. Mel tau le o ta i o le tunu. La la e ka whatia la ai paula le mea. Wo mai nei i le current expenditure po le ngā tupe whawau. Ia ua le mwhai e tato o na mita atoa. Ia le alkoin tupe aku. Le la e whaalawa mai whafo. O le lola se me toe mo atina. Le la whatupe atoa mai e a fo i whaalapo tonga i whafo ma maro. O le tulanga tautia o le tūlena. O le winga a kao whiaraku pe whafo. O le stato atina. O le atina e whaalangolango i ainga runga fōu. Wa whanau o Samoa, mai se teimile nei. E le popole le malo. I le tūlanga. Fo i le o pe o tātou tangata i whafu. E ngā lue ai. E leo se me fau mea la. O le mea tupu fo i matutei. Tupu fo i tuatu. Tupu i New Zealand, tupu i Australia.
ma le ia tau mele na le tau ta fia le malo e tau tu petra te o e fio a te gata le nofo trata na fia le malo ma e whainga ia sa mato whaia ina ia ma whaia ai on whaalo tu tere tangata ngā lulu e Samone o le si i o le si i o le o tongi o tangata uma i le whasuru lua pisa e reo se mea le kiki ngana o le mea te re e le ngā tele na ai makua whata otu tu leita iala ia ngā o ea e a fo i piksiri o ngā ko mai whakingonga ngā luanga e ko fia i ngā lua mai makua kāru sanga le rei e ona mai ira le whautua sa ni e se mea mo i le au mai o tangata o ainga ma whanau tonu i se au wala e le tawhengai puku sa po whangau mingsina po whangau whaipule po whangau wai e oa e kongo le mele kasi kāru sanga ia a whaia ua te tau ma tawhengai ua apoto ai ale mera le yengi ia o le ale mea whai le ale kilo mai ka haka o le e kofi mai ka haka o ai ma uo mai masabi e au fie makaka kukuri onga o le lima kama e se me fale ko e le se me lilo e lalo e lo umba e me se o iwanga e sau me kongo le pisasi o la mai le malo le se me lilo le tulong sa o ale o karawa ia kua inga e whai lako, o mea kua inga le whawea. O tūlanga lana, no tana no atua, iei vaenga taua. E fwoi vaenga taua na tuku kua koe kilo iai. Ma o matau pumana, e le tamatea le a sauilunga, o saunanga whala wa tele. Ale whaipula le palmene. Ea ma fuanga vole na lai o na tofie lato whaipule le fefe kaukale mesa. Ale mato whankalanga lea mal whalalo.